Alright, tá muid siúilte nar thóg Brenda McGarrett a Callie Naháin, réaltín seoge. An bhfuil sibh cínse? Tá, dearfa. Bhfuil cáil Ciara mar sin? Tá muid ag déanana ar níhil. Tá má tá. Tá sad go bhfuil. Ach an éon fine sin nú, níl ach méid áiríad mu nánaíonna. Ach, céir faoi láid sin a bhfuil gach na cant faoi? War can ó flaharta. Níl tá daine na. Well, chur Ciara text agam ag insintom, gnearna sé ionsaí orthaí. Má agat tá tú. Gus cean fanna háinte thugam níos túisce lei seo. Tuilleadh cumasacha. Ó nach tú cheappas. Déitan an ceis sin a chuirta. Os cailín beag dúr. Ó ná bí cin tá neart an sa bhuiil stitse. Hey, má si blicar gáil treid fi be chóirtáid cinn teile. Ce fánach do go tusaide go rá hain. Mach, amach idirm. Imó me, na bheits mar réile an mocht. Right. Mis gur gluchar na gáirdain. Nó bí cin tá ag dul. Tá brain den chach mar Ó bhfuil be brúnat an bheits me se réile. Ní chaana ine mar seáile lech an ó flaharta. Bhar gan na flarta. Tá mi gur láir slata. Ímir. Níle tú amach an áfáid ar fáil le ceis na fuair. Ó bud thos ar drogin rud ag an amach mar bhealach go chalí. Ní chalí mé ar bachú déil. Ní bhhaine se seo leat. Ó bhfuil fáiste irta bhfuil. Céird, rúta. Tá sagam gur tusa ba chúis le madrifer ag dóibh. Fan, níor bainte ba hamsa leis. Laura an na gord. Leir mé lo, agus tá si ag socrú cilín all-in Dutch. Céird? Ginis mé dómh faoin clás lufa a djirma tú arthaí, agus faoin meach go bhága tú arthaí. Clás. Déis sí inna bléthaí agus gan clí leis for cheart gomach nóir airt. Ní láidir beharmsa mar níl me cintach. Tá go réa, níor an nach coppla text. Tá réile hub. Te róúar nach lei sin. Rachel just fága sin. Beidir go mthir le sí síos. Tá mí cheart? Tá na gáirdaí tréis corpa aimsú, agus beidir gur bí Ciara atá.